lecz rycerz Gawen rzecze do króla Artura. Postąpiliście, panie, prawie niczym dziecko, pozwoliwszy, by Keł powiódł twą królową do lasu, w którym się utaił ów zbójca. Ale jeżeli zechcesz posłuchać mej rady, póki nie odjechali jeszcze za daleko, jedźmy za nimi! Jedźmy, odpowiada król. Przyprowadzono zatem rumaki. Wsiadają, jadą, a kiedy są już niedaleko lasu, widzą. Wraca samotnie rumak seneszala Keł. Uzda jego i lejce są porozrywane, a zamiast jeźdźca widzą krew, która czerwieni siodło oraz strzemiona. A kiedy tak patrzą, wyprzedza ich pędzący ogromnym galopem jakiś nieznany rycerz z obliczem zakrytym zasłoną żelaznego hełmu. Minął ich. Pominąwszy, wpadł w głębie zielonej gęstwiny. Wściekły Gawen gna za nim. Przebywszy pagórek, nagle dostrzega ślady zbrojnej walki. Oto zdeptana ziemia, szczątki kopii, martwy rumak. A ów rycerz nieznany, choć przecież go znamy, za chwilę go poznamy, będziemy wiedzieli, kto ów jest, lecz na razie jest nam niedostępny. Ów rycerz w pełnej zbroi, w zasłoniętym hełmie, z mieczem u boku, stoi nieopodal wózka, który trafunkiem właśnie tamtędy przejeżdża. Takowe wózki były wówczas tym, czym dzisiaj jest szafot albo pręgierz zgotowany dla tych, co popełnili jakieś morderstwo lub zbrodnie, albo im w sądzie Bożym dowiedziono winy, lub przyłapano na rabunku wśród gościńca. Każdego z łotrów takich, których pochwycono na gorącym uczynku, sadzano na taki właśnie wózek i obwożono ulicami jako tego, który jest wyjęty spod prawa i nie może dochodzić swojej sprawy w sądzie, bo stracił honor i cześć i wszystko. Dlatego wózek uchodził w tamtych czasach za rzecz straszną i okrutną. I weszło to nawet w przysłowie: jeżeli ujrzysz wózek, przeżegnaj się prędko i pomódl się, by coś ci się nie przytrafiło. Że to prawda o wózku, poświadczą nam tutaj obecni, zajmujący się średniowiecznym prawem. Lecz to zapewne potem. Wracamy do rycerza. Nieznany rycerz, ten, który wyprzedził Gawena, a po walce pozostał bez konia, bez obawy skierował kroki ku wózkowi. Na koźle ujrzał wielce ohydnego karła, który jako woźnica trzymał gałąź w łapie, wstrętny i obrzydliwy. Rycerz rzekł do karła: powiedz no mi, pokrako, czyliż nie widziałeś może gdzieś mej królowej? Ale karzeł skurczybyk nic nie rzekł, prócz tych słów: jeżeli teraz siądziesz na ten oto wózek, jutro dowiesz się, kędy jest twoja królowa i co porabia. Rzekł i ruszył. A rycerz jedną chwilę wahał się, czy usiąść na wózek, bo rozum niepodległy żądaniom miłości powiadał mu, ażeby wystrzegał się wózka, który zhańmi go przecież, jeśli na nim siądzie. Ale miłość, rządząca jego sercem, każe, ażeby usiadł natychmiast. A ponieważ miłość tak rozkazuje, rycerz ten siada na wózek. Dalejże za mną, dalejże, dalejże za mną, dalejże, korowodem, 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 dalej w las. Korowodem, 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 dalej w las. Rycerzu mój hejże, hejże, rycerzu mój hejże, hejże, godzien jesteś, godzien jesteś, godzien jesteś chwały w ten czas.
Godzien jesteś, godzien jesteś, godzien jesteś chwały w ten czas. Dalejże na bój niedaremny, dalejże na bój niedaremny, przeciw smokom, przeciw smokom w paszczę lwa. Przeciw smokom, przeciw smokom w paszczę lwa. Dalejże w trakt cenny, tajemny, dalejże w trakt cenny, tajemny, za miłością i po miłość, która trwa. Za miłością, dla miłości i po miłość, która trwa. Jej uśmiech tajemnie promienny, jej uśmiech tajemnie promienny, ponad nami, ponad nami, z nami trwa. Ponad nami, z nami trwa. Dalejże za mną, dalejże, dalejże za mną, dalejże, korowodem, korowodem i na wózku dalej w las. Korowodem, korowodem i na wózku dalej w las.